Tere hommikust ka minu poolt ja head 13. Tallinna Ülikooli aastapäeva. Rääkides teemal tõde ja õigus ja omades selleks 13 minutit on äärmiselt keeruline ülesanne. Seega ma arvan, et ma saan rääkida küllaltki üldistest ja põhimõttelistest seisukohtadest lähtuvalt. Ja võibolla püüda siis võrrelda omavahel sellised kategooriad nagu tõde ja õigus. Tõde, me teame, et on üks sellised kõige vaieldavamaid teoori või tõe ümber on toimunud diskussioonid meil läbi sajandite juba antiikajast peale kuni tänase päevani ja ega me päris selgelt ja üheselt ei ole kindlasti suutnud kokku leppida, et mis see tõde on. Kui me vaatame nüüd natukene keeleliselt, et mida siis mõiste tõde tähendab, siis me ladina keeles sõna veritas, kreeka keeles aletheia ja see väljendab siis tegelikust, ausust, heausklikust ja siirust. Ei ole ainult tegemist nii-öelda tõepõhise või tegelikkuse peegeldusega. Et nagu näha, siin on, see sisaldab endas ka sellised kategooriad nagu ausus, nagu hea usksus, juba usk isenesest ei pruugi alati olla seotud nii-öelda faktidega või tegelike teadmistega, kui me ajaloost teame. Ja väga palju tõde kujundab elu ise, ehk siis inimese nii-öelda evolutsioonist alates kuni tänase päevani me oleme pidevas muutumises ja me ei aru saam tõest täpselt samamoodi. Et kui me oleme kunagi nii-öelda arenenud loodusesse või tekkinud loodusesse läbi teatud siis evolutsiooniteooriate, siis meie teadmiste kasvuga on aru saamad ka muutunud sellest, mida me peame tõeseks ja mida mitte. Siin on väga palju seotud siis moraaliga, käitumisega, kuidas me üksteisega suhtleme ja nii edasi. Religioon ja uskumus on see, mida siis väga palju ka tõena käsitletakse. Ja kui me mäletame keskajast, siis kirik ja jumal olid need, mis olid siis põhilised tõe kuulutajad. Ja kolmas kategooria tõe puhul on kindlasti tõde kui siis teaduse tõestus. Ehk siis see, millest ka Katrin Niklas eelnevalt rääkis, on nii-öelda siis faktipõhine. See, et me suudame teaduslike meetoditega midagi tõestada ja pakkuda siis seda kui sellist tõsikindlat teadmist ühiskonnale, mille pinnal siis on võimalik ühiskonna elu jätkusuutlikumaks muuta ja ühiskonda edasi viia. On olemas ka selline väärtus, mis tänapäeval eriti, ma arvan, esile kerkib seoses globaliseerumise protsessiga, on siis tõde kui pragmaatilisus. Ehk teisisõnu me räägime sellest, et tõde ongi see, mis on kasulik. Kui tõde ei ole kasulik või kui mingi asi ei ole kasulik, kui näiteks teadus meile ei ole kasulik, siis ta ei ole ka tõene. Me peame muutma, tõe eesmärk on muuta midagi paremaks. Tõde kui koherentsus, see on nüüd puhtalt siis selline loogikast lähtuv arusaam, kus me saame tõesust siis kontrollida teiste mingite tõeste väidetega. Näiteks, kui me ütleme, et Indrek on sündinud aastal 1977, ja toome sinna kõrvale väite, et Indrek on sündinud Tallinnas, siis nad on mõlemad tõesed väited. Aga kui me ütleme, et Indrek on sündinud aastal 1977 ja Indrek on sündinud aastal 1979, siis need ei ole mõlemad tõesed väited. Ehk me kontrollime siis tõesed väiteid läbi koherentsuse, läbi siis vastavuse teiste tõeste väidetega. On olemas ka tõde kui üleliigne mõiste, ehk või aru saam sellest, et tõest, kui sellisest tuleks üldse loobuda, ehk siis liiasusteooria on see, mis ütleb, et tõde
on midagi sellist, millest me peaksime loobuma. Meil ei ole põhjust püüelda pidevalt selle poole, sest me ei suuda seda nii üheselt määratleda ja lõppkokkuvõttes, mis mõte sellel üldse on, sellel tõe otsingutel. Ja nüüd see viimane, millel ma tahaksin võib-olla natukene rohkem peatuda, on siis tõde kui konstrueeritud ja selline, ütleme, manipulatsioon või manipulatsiooni sisaldav kategooria, kus tegelikult siis väga tugevalt kerkivad esile need tänapäeva arenenud maailma ja globaliseerumise ja infoühiskonnaga seotud probleemid, kuna meil on hästi palju infot. Me suudame seda infot täna jälgida. Meil on tohututes mahtudes andmebaase. Me suudame inimkäitumist kujundada vastavalt info olemasolule. Me suudame luua ja konstrueerida lugusid lähtuvalt teatud eesmärkidest ja huvidest. Üks väga hea film on selle kohta, mis puudutab siis viimased presidendi valimise Ameerikas. Selle filmi nimi on Trumping Democracy. Ma soovitan seda vaadata, kus siis on toodud välja need võtted, mida siis kasutati siis valimisvõidu saavutamiseks. Ja kuidas tegelikult, mis moodi siis tegelikult manipuleeriti faktidega, mis moodi konstrueeriti lugusid ja mis moodi need lood hakkasid muutuma teatud mõttes tõeks. Ehk tõeks nendele, kes siis neid lugusid tarbisid, neid kuulasid, neid lugesid ja sellest lähtuvalt ka siis see võit väga paljuski või tänu sellele see võit ka valimisvõit väga paljuski saavutati. Nii et probleem on väga selge. Me peame olema täna valmis selleks uueks olukorraks, kus tekib võimalus konstrueerida tõde, konstrueerida seda selliselt, mis siis vastaks nii-öelda teatud huvigruppidele. Ja selleks kasutatakse tegelikult matemaatilisi meetodeid, ehk siis nii-öelda valemeid. On võimalik täna juba välja arvutada, millise tulemuseni me tahame mingi eesmärgi või mingisuguse avaliku arvamuse kujundamiseks jõuda. Ja see teatud mõttes, siin võib tuua teatud nii-öelda võrdluse siis ka selle tõe mõistega. Et me konstrueerime selle, inimesed usuvad sellesse ja me jõuame teatud eesmärgini läbi selle. Nüüd, kui me vaatame õigust, siis ilmselgelt on tegemist sarnaste mõistetega. Sest õiguse definitsioon tegelikult klassikalises tähenduses juba vanas Roomas Celsus ütles, et õigus on headuse ja õigluse kunst. Et kui me vaatame tõe nii-öelda määratlust selle sama nii-öelda tegelikkuse ja heausksuse ja millegi parema poole püüdlemisega, siis ma arvan, et õigus suuresti püüab seda sama, püüdleb nende samade eesmärkide poole. Ja erinevalt siis nii-öelda tõest õigus on ka käitumiskord, ehk siis nii-öelda pidamiskord. Ta vastab teatud reeglitele, mis on siis ühiskonnas kokku lepitud. Ja erinevalt siis tava- ja moraalikorrast on ta rohkem seotud sunni ja võimuga. Ehk teisisõnu, kui me võrdleme moraalikorda ja õiguse korda, siis suur erinevus on selles, et õigus eksisteerib paljuski tänu siis sanktsioneeriva riigi olemasolule. Ehk me siis saame täna nii-öelda väita, et meil on nii-öelda garanteeritus õiguses ja selle õiguse täitmine tagatud läbi riikliku sunnimehanismide, mida moraalikorra puhul ei eksisteeri.
Moraalikorra puhul eksisteerib küll üldine, mis tihti peale võib isegi olla tugevam. Nii öelda siis avaliku arvamuse ja ühiskonna hukkamõist. Me teame palju neid protsesse, kus tegelikult inimesi viiakse kohtusse. Sellest tehakse tohutu avaliku meedia selline või meedia selline käsitlus ja inimesed on tegelikult ühiskonna poolt, moraalikorra poolt juba eelnevalt süüdi mõistetud, kui seda on teinud õiguslik kord. Tõsi küll, sanktsioonid, mida pakub moraalikord ja mida pakub õiguskord, on erinevad. Õigus on kindlasti sotsiaalne kord. Ta baseerub inimkäitumisel, ta reguleerib isikute vahelisi suhteid, ta on preventatiivne kord, ta ennetab ja püüab siis nii-öelda ära hoida teatud inimeste käitumist. Inimese teadlikkus on siin taga, et kui ta mingil viisil käitub, siis sellele võivad järgneda teatud sanktsioonid. Õigus kui kindlasti siseriikliku rahu kindlustaja, stabiliseerija ühiskonnas ja õigus kui võrdsuse ja sotsiaalse tasakaalu kindlustaja. Need on siis kõige üldisemalt õiguse rollid. Nüüd üks teema, mida ma õiguse puhul tahaksin käsitleda, on õigussüsteemi osana käsitletav õigusnorm kui selline. Õigusnorm väga lihtsalt koosneb tegelikult kahest elementist, abstraktsest, faktilisest koosseisust ja õiguslikust tagajärjest. Ehk teisisõnu me siin esimeses osas käsitleme siis neid võimalike juhtumeid üldistatult, mis aset leiavad elus ja kui need elus aset leiavad, siis me seome selle sama nii-öelda abstraktse faktilise koosseisu ja tuletame sellest õigusliku tagajärje. Ja õiguslik tagajärg siis tegelikult saab olla kahene, kas siis dispositiivne või sanktsioneeriv. Dispositiivne siis lubab teatud käitumisreegleid ja siis sanktsioneeriv vastavalt siis karistab. Siin on siis mõned näited ka õigusnormist. Ja mis tänapäeval on ka siuke huvitav nähtus, et me hakkame ka sarnaselt nii öelda siis tõe konstrueerimisele. Hakkame automatiseerima õigusnormi tõlgendamist. See on teatud mõttes ilmselt paratamatu, sest selline efektiivsus ja ressursi kokkuhoid on meil pidev, aga me peame arvestama ühe ja väga selge asjaga. Nimelt selleks on inimene. Nii ma püüan siit edasi minna, et siia poole. Aha. Sest õigussüsteemi osadena eksisteerivad täna väga suures ulatuses õigussubjektid, ehk siis tegelikult inimesed. Ja kui me vaatame, mis on õigussubjekt või kuidas me õigussubjekti määratleme, siis see baseerub täna ilmselgelt ratsionaalsusel, ehk siis õigusvõimel kanda siis juriidilisi, kanda subjektiivsed õigusi ja juriidilisi kohustusi. Ja me ei suuda ilmselt veel nii pea jõuda selleni, et me hakkaksime inimteadvust kui sellist absoluutselt või ratsionaalsust nüüd absoluutselt määratlema läbi matemaatiliste valemite. Nii, aga minu aeg on täis. Aitäh teile!